aphrangsi nanglitum aphan setame ning kangsam, ning aklong pen nanglitum aphan ning nangchingsampik. Lapen nanglitum aphan ning arongpik, ning nangchingsampik. Athema pi apotlo pulote nanglitum ne YouTube channel along nang subscribe dun ver atum aphan lapen nanglitum ne video nanglangdun ver atum aphan lapen like nangpi ver atum aphan lapen la-an sose neliphan setame angsong nangpale dunji aphan nanglitum ahin pen setame nangbor-i duntha pusi nanglitum aphrangsi nanglitum aphan neli choningrilo. Lasi nanglitum aphan setame aphrangsi kachoro nangpajirlo. YouTube channel kelang atum aphan setame. Lasi nanglitum aphan ning samse te-un-e lapen ning nangrongre te-un-e. Nanglitum jongsi angsong nangponpe pulote neli video upload ta upload pakijoi. Lapen nanglitum jongsi angsong nangponpe pulote neli ta angsong nidunde. Lasi lason thakthaksi cherap seroi lonang, chebor-i seroi lonang. Lasi nanglitum aphan setame, neli setame, un-an ke nejirpi nejirpo aphan nang share pipo. Lapen nanglitum setame ne YouTube channel nangjirpi nangjirpo atum aphan nang share pipo pusi ning thelo. Lasi ilitum cherap chiri lonang. Lasi nanglitum aphan setame nangchorolo, ne channel nangkelangdun ver apot, lapen like nangpidun ver apot. Lasi hala nanglitum nangkelangdun tang atum nangjirpi nangjirpo aphan nang share selang pulote ne share, nang share pitha. Lapen komat mat ma share se atum do-an setame nang share pitha lapen angsong nangpale duntha pusi neli ahin pen ke nangchoningrilo. Lapen nanglitum aphan setame, neli setame un-an ke neli seta nejirpi nejirpo atum aphan nang share pipo lapen nangcherap nangchetongdunpo pusi neli ahin pen setame nanglitum aphan ning aklong alam nangkachethanlo. Lasi lason thakthaksi ilitum ta Karbi atum setame la-an sose YouTube ahin punon, ajat ahin punon, kacharli ahin punon, ajat ason akam setame ilitum kacherap kacheto kenangsotlo. Kaporhe ahin pusita ilitum bidi suri chethan nangpo, lapen kelong ahin, business ahin pusitame ilitum tovar chethan pon nangpo, kosonsi kelongji ma, lapen koson keklem kedamsi kelongji ma. Lasi ilitum Karbi ta paphitpiklang. Laso kapaphitphitdetji aphan ilitum un-an ke chethan chimum nang. Lapen nanglitum sitame neliphan nethan nemumot. Lasi chethan chepare nangpo. Lalo. Mane neli ta kethek-o pu ne chipupe. Neli ta non hesi neli ta kacharli lang, thekthedetlang. Lasi laso kethekthe ajoksi nanglitum aphan sitame nangchoningrilo, kethektang atum aphan sitame. Lasi nethan ponpon, nepare pon pusi mane nanglitum aphan sitame nangchoningrilo. Lasi neli ahin pen ke kethan unji alam ke ave. Kethe thini ves sitame nanglitum aphan nangkachoro mate neli ahin pen ning nangkangsam, ning nangkarong si neli laso a-video alam arjan neli chibonailo. Ahokpet ke neli kele-o pu kalilang, neli kelelelang, neli ke non hesi khobilang mati di. Amat nanglitum thekdam longpo, ne YouTube channel along langdamra. Mane subscriber ko-ansi kele ma kelele ma, nanglitum langdam-iknon. Amat kele kelele abang neli abang ta chethan thedetpo. Chethan ta therak memelang. Amatsi lasi Laso angsong kapale doji aphansi neli ahin sitame nanglitum Karbi Anglong arat, solangdo arat aphan sitame, YouTube keklem bangphi bangphu aphan sitame, nanglitum aphan sitame nangchoningrilo. Lasi neliphan sitame angsong nangpale pitha pusi nanglitum aphan sitame nangchoningrilo. Lapen video kelangver atum abangphi bangphu atum aphan sitame, nanglitum aphan sitame nangchoningrilo. Lasi hala nanglitum ketheklongle atum alongsi dolang pulote ne YouTube channel along hongri damnon, Karbi Ko Vlogs pusi neli YouTube channel chibi. Lasi nanglitum hongri damnon. Lasi neli video kabonai ke lang langme o-e lang he. Seta nonsi neli ta kabonai kacharli dolang mate di. Lasi neli langme o puta neli chipupe, thek o puta neli chipupe. Kethekthe si mane nanglitum aphan nangkachordulo, nangkacharli dunji aphansi. Lasi nangthan pontha, nangmum pontha, nangpare pontha, pen neli ahin pen sitame nangchoningri chuli thot-le thotlo. Lasi neli kethan unji ke ave, amatsi neli last kapajut asitame nanglitum aphan kachoro nangpajir pensi nanglitum aphan lamthe isivet sitame neli pajut pon kokpo. Lasi ri chuli thot-le thotlo. Nanglitum neliphan nangkasupport dun atum an sitame neli ahin pen ning aklong pen ning nangchingsampik lapen ning nangarongpiklo. Lasi ako la-an sose akangtui angdeng nangpale ponpo pusi nanglitum aphan nangchoningri chuli thot-le thotlo. Lapen nanghirpi nanghirpo atum aphan nang share pitha. Lapen ke-un an ke nang bor-idun tha, nangcherap nangchetudun tha pusi nanglitum aphan nangchoningri chuli thotlo. Lasi neli lamthe ke pan amatsi neli ahin pen ke ri pon cheklo. Kardom.